Épître à l'amitié d'Alexandre Bardenay, enregistré pour LibriVox.org par Ezois, en Belgique, en septembre 2009. Épître à l'amitié. Qu'un ami véritable est une douce chose. Il cherche nos besoins au fond de notre cœur. La Fontaine, Les deux amis. Qui n'a pas un ami? Dans le cours de sa vie d'un ami, qui n'a pas serré la main chérie? À peine du berceau s'est-il débarrassé que par un autre enfant l'enfant est embrassé, mêle avec lui ses pleurs, ses ris, ses jeux d'enfance. Oui, l'amitié déjà saisit son existence et grandit avec lui. Jeune homme plein d'ardeur, comme une passion elle envahit son cœur. L'amour, ce feu des sens qui dévore à cet âge, vit en frère avec elle et souffre son partage. Au sommet des beaux jours, quand ses pas l'ont mené, à l'aimer plus encore il se sent entraîné. Quand ces beaux jours flétris arrive la vieillesse, que le monde oublieux le fuit et le délaisse, seul, dans cet abandon, ce noble sentiment demeure de son cœur le fidèle aliment. Dans tout coin où repose un être qui respire, l'amitié généreuse exerce son empire, entre chez l'indigent mieux qu'au palais des rois. Au milieu des grandeurs se fixe quelquefois. Mais là, toujours près d'elle, avec effronterie, souple comme un serpent, l'adroite flatterie, usurpant ses beaux traits, son titre et sa douceur, ose se proclamer sa véritable sœur. Que bien vite apparaît le fard de son visage. L'une, modeste et simple et vraie en son langage, nous aimant pour nous-mêmes, accuse nos travers, tout en applaudissant nos mérites divers. L'autre, l'œil, le front bas, fait sa cour aux richesses, du puissant qu'elle adore encense les faiblesses, le poursuit pas à pas dans sa prospérité et lui tourne le dos dans son adversité. Ah, l'amitié ne fuit ni malheur ni souffrance, même des cœurs ingrats ne tire pas vengeance. Ange consolateur, à notre dernier jour, s'envole avec notre âme au céleste séjour. Monte et descend, semant la paix et l'harmonie, les degrés de l'esprit, les hauteurs du génie. Sur l'homme des cités et sur l'homme des champs, sur les hommes de bien, jamais sur les méchants. Sur tous les travailleurs des bras, de la pensée, souveraine équitable, envers tous empressée, sa main toujours ouverte épanche ses bienfaits, et ne demande rien aux heureux qu'elle a faits. Qui sait mieux plaire au cœur? Qui sait mieux le comprendre? Non, en défaut d'aimer, on ne peut la surprendre. Écrivains immortels, poètes, orateurs, de son culte divin fervents adorateurs, ne lui devez-vous pas cette volupté pure qui charme vos travaux, qui dissipe et conjure vos soucis, vos chagrins, sans souvenirs amers, si douce à vos succès, si douce à vos revers? Temps chéri du collège, où l'amitié commence à mûrir en nos cœurs sa féconde semence, où nous sentons sa vie en nos veines courir comme un doux feu sacré qui ne doit plus mourir. Que j'aime, interrogeant ma joyeuse mémoire, de mes amis d'alors fouiller la jeune histoire. Je les vois s'exciter dans l'arène des jeux au plus bruyant plaisir. Je me vois avec eux au bar, m'élançant, fendant l'air, intrépide, leur disputer le prix de la course rapide. D'une oreille distraite écouter le censeur, sous cape nous moquer de chaque professeur. Ô vous que j'aimais tant, d'amitié vrai modèle, bons amis de ce temps qui me restaient fidèles, dans ces vers que j'écris pour charmer mes loisirs, j'ai voulu rendre hommage à vos doux souvenirs. L'amitié n'étant pas ces liens si faciles rien qu'aux paisibles lieux, aux modestes asiles, elle suit le guerrier et triomphe au combat. La défaite, l'exil ne l'arrêteront pas. Point de proscrit pour elle. En ces luttes suprêmes où les peuples lancés ne consultant qu'eux-mêmes descendent le courant des révolutions, l'amitié, toujours ferme en ses affections, des plus sinistres jours au plus fort de la tempête, belle, sur l'échafaud porte sa noble tête, va, couverte de gloire et de fidélité, dans un cruel exil plein de célébrité, consoler le grand homme et le grand capitaine. Jusqu'à sa mort s'attache au roc de Sainte-Hélène. Si des temps anciens nous remontons le cours, nous la voyons célèbre en actes, en discours, animer les héros de la chevalerie, les bayards, les crillons, gloire de la patrie. D'un des plus grands Césars stimulant le devoir, sous les traits de Mécène illustrer son pouvoir. Dans Virgile, en beaux vers, éclate sa présence. Elle ouvre à Cicéron des trésors d'éloquence, fait succomber Clitus par son maître égorgé au milieu de l'ivresse où ce maître est plongé,
pour avoir d'Alexandre, en ami trop sincère, blâmé la tyrannie et bravé la colère. Montre Oreste et Pylade enchaînés par le coeur, à mourir l'un pour l'autre attachant leur bonheur. Sur le corps de Patrocie arrosé de ses larmes, Achille traîne Hector abattu par ses armes. Et ce bon grec qui lègue en se sentant mourir et sa fille à doter et sa mère à nourrir à deux de ses amis. Fortuné légataire, de ses laits précieux il vous rend solidaire. Comme au cœur généreux des peuples éclairés, l'amitié, dont les droits sont par eux vénérés, fait au cœur du sauvage et des peuples barbares vivre ses sentiments, ses vertus les plus rares. On voit des animaux les deux terribles rois, le lion et le tigre, en pratiquer les lois, chérir un jeune chien enfermé dans leur cage qui dort à leurs pieds, joue autour d'eux et partage sans crainte les ennuis de leur captivité. Mais ce doux animal, de cette royauté devenu tout à coup l'ami, presque l'idole, de fidèle amitié, n'est-il pas le symbole? Comme il aime son maître! À ses moindres désirs, comme il sait obéir, sait à tous ses plaisirs prodiguer sa gaieté, redoubler de tendresse quand son maître se plaint du chagrin qui l'oppresse. À le servir en tout, quelle incessante ardeur! Quand il est attaqué, quel vaillant protecteur! Quel ami courageux quand, aux Alpes glacées, suivant du voyageur les traces effacées, soudain, dans un tombeau de neige enseveli, il descend l'arracher, fier d'avoir accompli, comme s'il le devait, cet acte de courage. Quand, non moins dévoué, s'élançant du rivage, il a sauvé son maître englouti dans les eaux. Ah, son maître et son Dieu! Si, courbé par les maux, il va quêter sa vie, en sa misère extrême, s'il a perdu la vue, il le conduit lui-même. Montre son pauvre aveugle aux passants généreux, leur disant du regard « Donnez du pain pour deux ». À sa mort, sur sa tombe, il va l'aimer encore. Il y porte son deuil, de ses pleurs la décore. Il fait plus qu'y pleurer, il y meurt de douleur. Ainsi, sans distinguer des hommes la couleur, ni la forme et l'esprit, sur ce qui vit et pense, l'amitié fait sentir son heureuse influence. Toute amitié sincère est un bien précieux, bien qui rend noble et grand sans titre et sans aïeux. Ô sublime amitié, pur sentiment de l'âme, source de vrai bonheur, que ta divine flamme, vive, brûlante, en moi ne s'éteigne jamais. Embrase les amis que j'aime et que j'aimais. Que ta voix porte au ciel ta prière si tendre, tes accents si touchants, qu'ils en fassent descendre sur leur paisible jour les plus douces faveurs, faveur d'être affranchis des peines, des douleurs. Pour diriger leurs pas, faveur de la sagesse, et faveur du pouvoir comme de la richesse, pour goûter le plaisir de répandre le bien, mieux aimer le malheur, sans faire le soutien. Faveur de longtemps vivre auprès de ce qu'on aime, et la rare faveur d'être aimé pour soi-même. Puissé-je tous les voir et les sentir heureux, je le serais autant, je le serais plus qu'eux. Qu'à cet instant dernier de force défaillante, amitié de mon cœur, religion vaillante, à ce dernier instant viens me secourir, où l'on sent fuir la vie et la mort accourir, entourés de leurs soins, voyant leur chère image se pencher tendrement sur mon pâle visage, couvert de leurs baisers, dans un suprême adieu, du sein de l'amitié, je monte au sein de Dieu. Alexandre Bardonnet, juge au tribunal de Vesoul. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public.